Kiir Mayardit cɛ rɔɔdɛ mat kɛnɛ buɔ̱n kɔ̱kiɛn, la buɔ̱n tɔ̱ kɛ buɔ̱n in kɔn tin ci rɔɔdiɛn woc kä kumɛ SPLM-IO mɛ ruac kɛ Doctor Riek Machar. Ci kɔn diaal ŋa̱c ɛn ɣöö ni mëëdan ci ko̱r mi jɛ tuɔɔk rɛy wec kä Nasir. Cu kɛn Doctor Riek Machar cu kɛn yiɛn ɛ lo̱ cakɛ jɛ kä cu kɛn ni tëë kɔn tëë la loyal kä kɛ ni tëë gul kɛn lɛt kɛ piny kɛ kɛ mi mɔ ram kɛl ɛ Par Kuol. Cu kɛn Par Kuol jakä ɣöö bɛ la kuäär la interim chairman, mɛn mi ca Doctor Riek Machar ca jɛ kɔn luny kɛ duɔ̱ɔ̱p i̱dan ci kɛn lat kɛ jɛ. Ɛn täämɛ ci kɛn lat ni jɛn ɣöö tekɛn kɛ plan mi ci kɛn rialikä, plan diɛn mɔ kɛn ni ci kɛn rialikä ɛn ɣöö bikɛ Doctor Riek Machar bi kɛn ɛ yiëk woc wi̱i̱ kuam. Ba Doctor Riek Machar wocdɛ bɛ cɛ mɛth. Kɛ ɣöö ɛn Doctor Riek Machar kɛn ɛ rɔɔdɛ kɔn lat, kɛn ɛ ruac, kɛn ɛ rɔɔdɛ defend bä thil mi cɛ ni lar. Ɛnɔ kɛn ɛ diaal lat kɛ wek wek ni ɛ kumɛ Kiir Mayardit, kɛ ɣöö thilɛ mi ca ni lar ramdan yɛ kulɛ yiɛn. Ci kɛn international community bä ci kɛn ɛ cu sideline, ɛ lo̱c ci kɛn go̱r ni ɣöö international community dee interfere kiɛ dee rɔɔdɛ mathin kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛ dɔ̱ŋ dee mɛn lɛ rɔɔdɛ dee jɛ rialikä jɛ. So ci Kiir cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lo̱k ŋäc kɔn diaal mëëdan ci Kiir lat. Mëë ci ji̱, la ji̱ gaat, mɛn ni tin kɔn tin la East Africa Community, okay, tin mɛn ni ji̱ European Union, kɛnɛ diaal ti cik ben kɔ dee na ruac kiɛ dee na ji̱ kɛ Doctor Riek Machar, ci kɛn diaal ci kɛn lo̱k. Gal a dee thɛɛr ram mi go̱o̱r kɛ nɔ bi ji̱ kɛ ram ɛmɛ, mi bi ji̱ kɛ Doctor Riek Machar, kɛ Doctor Riek Machar ca jɛ yiɛn kɛ duer ran cɛ duer. Ɛnɔ cu kɛn go̱o̱r nɔ bi kɛn kɛ jakä mɛn Rial Odinga, la lilɛ kɔn wiaa thiec kɛ ni Museveni, mi dɔ̱ŋ dee ran dee rɛ jɛ kɛ Doctor Riek Machar. Kɛn diaal ti kɛ mi sap kiɛ kɛ ti codiɛn luɔt ti ca lat ɛ kum Kiir Mayardit. Ɛn plan i̱ kɛn ku lat ɛnɔ kɛ cäŋ 26 kä pay ŋuan ruɔ̱n 2025. Ɛn walɛ cäŋ 27 kä pay ŋuan. Plan i̱ kɛn lat pan, plan kɛ kɛn in tämɛ cikɛ duɔ̱ɔ̱p jek mi bi kɛn Doctor Riek Machar bi kɛn woc kɛ jɛ rɛy kumɛ kä. Kɛn nhiam mi ci kɛn lat. Kɛn kumɛ SPLM-IO kä ruaadɛ, cɛ ruaadɛ däk kä ŋuan, ɛnɔ, kɛ duɔ̱ɔ̱p ran i̱ kɛn lat. Tëëkɛ kumɛ mɛn daan ɛn mɛn ci rɔɔdɛ bar rɛy wec, mɛn ci wä wi̱i̱n ti kɔ̱kiɛn, kɛ kumɛ daan ŋot rɛy wec kä Juba, mɛn te rɛy tɔ̱wä rɔɔdɛ rɛy wec kä Juba, kɛ kumɛ mɛn dɔ̱diɛn, mɛn la in the government, la kɛn a cɔl SPLM-IO in the government, kiɛ kumɛ daan ti kɛɛl kɛ kɛ, kumɛ ŋuandiɛn ɛ kumɛ Doctor Riek Machar, kɛn nɛy diaal kɔn tin ca yiɛn, ti yi kɛ lat ni ɣöö nɛy ti kɛ conflict with the law, kiɛ kɛn nyieny ni kɛn kɛ ŋuɔ̱t ci kɛn kɛ duer. Ci kɛn kɛ da̱a̱k ni ɣöö ci kɛn kɛ categorize ala ŋuan kɛn kumɛ ni SPLM-IO. Kɛn kum tɔ̱tɔ̱ tɛmɛ, ci kɛ lat ni ɣöö ko bi ti diaal bi kulɛ lɛt, kɛn diaal, kumɛ bi lɛt kä ruaadɛ ɛ SPLM-IO in the government, kɛn i̱ kɔn bi warɛga bi gɔ̱a̱r Kiir Mayardit, warɛga ba jɛ gɔ̱a̱r Kiir Mayardit kɛ ŋa bi gɔ̱a̱r SPLM-IO in the government, SPLM-IO in the government kɛ tin, kɛ ni tin kɔn ti ruac kɛ Par Kuol, ni ti pay defect mi cäŋɛ, gua̱th i̱ dan i̱ ci kɛ rɔ̱diɛn wä, ci kɛn wä kä hotel, kä cu kɛ rɔ̱diɛn wä kueny kuääriɛn ɛ cual kɛ mɔ, i̱ Par Kuol. Mi gan Nuäärä kɛɛl kɛ ni kɔ̱kiɛn, ti te rɛy kumɛ kɛ SPLM-IO. Kumɛ SPLM-IO, jɛn cɛ cuŋ kä ruaar ci Nuäärä kä rɔ̱diɛn te thi̱n ɔ tekɛ thi̱n mɛn juɔ̱ɔ̱r, mɛn pa̱nykiɛn kɛn ja̱a̱ŋ tekɛ thi̱n. Ba tɛm cɛ jɔɔc ɛn ɣöö target kɛɛliw kua target ni Doctor Riek Machar, ni kɔn ku target ja̱a̱ŋ kä ku target Nuäär in kɔn ti lukɛ nyiŋ Doctor Riek Machar. Doctor Riek Machar wa pen na mi̱eth, pen na kuak, pen na wop na kua̱r bä. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ro̱ŋɛ ko dee jɛ yi̱k yɛn. So plan ca rialikä jɛ nɛ. Wut cɔal Doctor Lumoro tëëkɛ ruac mi cɛ lat. Rɛy duɔlkä mi di̱i̱t mi ti ni ti ŋuan tekɛ thi̱n. Ɛnɔ. Te high level standing committee tekɛ thi̱n. Rɛy meeting kɛn mɔ kiɛ rɛy duɔl kɛn mɔ. Ruac kɛn yath piny kä lar ni ɛn kumɛ South Sudan tëëkɛ buɔ̱n kiɛ pa̱a̱t ni ti ŋuan ti cop kɛ 34. Ciɛ jɛn kumɛ SPLM-IO dee mal pen ɣöö dɛr wee wä nhiam mɔni. So kui̱c ɛmɔ, ba Doctor Riek Machar, ba jɛ yi̱k woc kɛ duɔ̱ɔ̱p raan cɛ lat kɛ jɛ. So ba jɛ woc, cɛ bɛ te raar kä mi daan lat kɛ kä rɛy malkä. Ɛnɔ, jɛn duɔ̱ɔ̱p raan kɛn lat kɛ jɛ. Kɛn Doctor Riek Machar, kɛn nɛɛkɛ diaal in kɔn ca yiɛn, ci kɛn bi te thi̱n rɛy malkä nɔmɔ. So kui̱c ɛmɔ, ba yi̱k woc, ba raradiɛn ba yi̱k kuany. Kɛ ɣöö ba raradiɛn kuany, go̱rkɛ jɛ ni ɣöö kɛ ji̱ SPLM-IO in government, bi warɛga bi gɔ̱a̱r Kiir Mayardit ɔni. Bi Kiir Mayardit bɛ warɛga bɛ jɛ kulɛ approve, ba warɛga mɔ, ba jɛ kulɛ, ba Doctor Riek Machar ba jɛ cu woc. Nɛmɛ go̱rkɛ ni ɣöö ku kɛn SPLM-IO kä ruaar ku kɛn lɛ kuɔth, kiɛ kuth kɛn Nuääri kä rɔ̱diɛn, kɛ ɣöö jɛn daan lɛ rɔɔdɛ ɛn täämɛ lät Kiir Mayardit ɛ. So nɛmɛ plan ɛ pure plan, pure evil plan, di lar ɛn ɣöö jɛn cärɛ kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ dɔ̱ɔ̱rɛ kä gua̱n jiäkni mi go̱o̱r jɛn ɣöö bɛ nɛy tɔ̱ bɛ kulɛ kuɔth kɛ jɛ. Kä ci nɛy ti kɔn ti la Nuäärä bä cikɛ fall for it ce̱tkɛ nɛy ce̱tkɛ jɛn wut cɔal kɛ mɛ Par Kuol ji̱ ramdan ɛn duac kɛ Nuääri in tämɛ kiɛ min jak Nuäär kɛ ɣöö bikɛ thil luɔt. Kɛ ɣöö ji̱ ramdan ci wee wä nhiam kɛ ɣöö bɛ Doctor Riek Machar i̱ bɛ gua̱a̱dɛ bɛ jɛ woc kiɛ bɛ gua̱a̱dɛ bɛ jɛ guäl nɔmɔni mi ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö lɛ̱̈ɛ̱dɛ rɔɔdɛ. So ɛn plan diɛn ci kɛn lat ɛn ɣöö nɛnɛ ba wär gam mɔ ba jɛ gɔ̱r ɛ jɛn kumɛ nɛmɛni. Kumɛ mɛ ruac kɛ Doctor Riek Machar kuɔlɛ la ramdan ci ɣɔw dɔ woc mɛn ci defect kä SPLM-IO kɛ kɔr gua̱th ëëdan. Kɛn ɛn tämɛ jɛn ramdan bi warɛga bi gɔ̱r bi kɛn gɔ̱r Kiir Mayardit kä thiak ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ba warɛga ba jɛ gɔ̱r kɛ kɔr mi ca warɛga ca jɛ gɔ̱r ba Doctor Riek Machar ba jɛ cu woc kɛn gua̱th ɛmɔ, jɛn ba jɛ cu luk. Ba cu naŋ kɛ investigation yɔ mi ca jek duer yɔ kuac kɛ mi naan ba lat kɛ jɛ. So question ɔ mi ca jɛ ko jek duer kɛn cɛ ba jɛ jek duer la thok ko dee diaal lar kɛ wi̱i̱ Doctor Riek Machar. So mi bia ŋa̱c jɛn ɛ good news jɛn ɛ Doctor Riek Machar kɛn ɛ jɔwrɛ kɛn ɛ jɛn ɛ lɛp. Thil mi cɛn ɛ lar. So gua̱a̱r da̱a̱n bɛ riet thi̱n ɔ jɛn gua̱a̱r da̱a̱n bɛ ti diaal bä riet ni wee bikɛ wä ni kä zero level kɛn ɛ diaal. Thil mi bi te nhiam ti diaal bikɛ te kä zero level. Kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛn bɛ wä riet kɛ jɛ. Kɛ wä ŋa̱c kɛ jɛ ni wä ɛn wä kur defend sometime la jɛ yian kɛ gua̱n jiäkni kɛ mi la cuɔ̱ɔ̱ŋdu ban mi ci thokdu wä lɛp. Gua̱th an ci thokdu lɛp ti diaal kɛn a zero. So ruacni kɛn nɛ ruacni kɛn an ce̱tkɛ mi cɔal Michael Makuei Lueth lar jɛn wä Doctor Machar ba ca ba jɛ woc ba jɛ luk baŋ kɛ kɔr kä mi wa jɛ jek duer ba jɛ yu yiɛn. Ruacni jɛn baŋ kɛ kɛn Doctor Riek Machar kɛ rɔɔdɛ defend. Ɛnɔ nɔmɔ ɛ mi ti thi̱n kä jɛn ruac ɛmɛ mi lat kɔn ɛmɛ. Lɛr diɛn banɛ wä thi̱n, banɛ wä kä jɛn duŋ ŋäc kɔnɛ.